Barton Gestier Esitlab. Elu veenimõisas. Uus hommik veenimõisas tervitab eestlasi rehade ja muru niidukitega. Aga sa pole siit teinud lihtsalt veel? No selle koha pealt me oleme teinud veel, jah. Siis tee kurrat, kaua ma pean ootama siin. Mingit diskrimineerimist ma ei salli. Kõik olgu võrdsed. Vaata lisaks vein.teler.tv ja võida reis kahele veenimõisa. Ines, Piret, Rolf, Xenia ja Alari ootavad teid veenimõisa. Täna kohe pärast unistuste printsessi TV3-s.